West Karbi Anglong Chintong MSC Consipar Lopon Angkang Karbi Anglong lapen Meghalaya adu ahoilong kodo umning ahawar rong pri Karbi arat atum alang litum India lockdown pen ajok non balom alang litum ke cholong le lapen ka prek alang litum thedung ka siksak chitong ponang lo la so hawar along kedam tang arui lems atum pen sangkeron pon asai pedu pon lo voi fit stem isining do golam ongdung arat atum la so lems sang alang litum chen tulong le dadlo la puanat sang akar kabi atum phanstame tangka suri si kipajir jip alam pini an arnisame la so hawar arat atum majok abang pubang pisame la so suri si tangka alang litum deng polong le dadlo la si la so hawar arat atum non long le ke cholong le pen chenglok alang litum ka prek ke sung thedung chitong ponang kok lo la si non amat Karbi Anglong Autonomous Council pel ala so hawar arat dum pan kirap pa jirji phansi la so arat atum pen alang litum chuni asai pedo pont birta nang pali umning hawar pen head sing engleng tum chuning riji alam ke lapu helonon ke damtang lockdown kan kir pru penajok ladak umne marong arat atum kichu kijun sabon jang thu pen gedang lok chuna mathai avesi non puta kisung chichak nang prong lo lasi ake hai CM sar tuliram rong hang lapen Purdip sar phanta chuning ri thulo ke damtang achik lo sang nang ron lo puwai phit sita ada paning we chunang ko kama dorde der lo la si puthot nang kerap phije phansi chuning ri lo pada umnema hawara arat tidu akorten youtube BPL card ka bilanga tum sarkar pen suri sisi idon pen kipi pajir ponji pudu bon sitami non puanta pada umnema hawara lo lasa BPL card ka bilanga tum phan na bangsa tangkanang lilelan lasi chuning ri palo dak diltum chintong Kachinghon IM Sri Ribrong Pila pen ke Sri Tuliram Ronghang CM alang tuman stami labang suak kisung ben kapajok pen kirap niya phansi chuning dipon si lasom lo dak ini cum dak berong nem pen A70 PS pen itu kana chuning ridun je bang kelasan lo nasi non la koro Rhinos akisu pen lasuk kisung tiduk kelak pen lasi ni tumara ceniri abang ke lasan no lasi nanan ni hambren dang ho nan ni abang ke hai pene yang tuhan sabon yang tu terong lasi dak ni tum handa 70 PS number along kana pali phansi tum nang cening ridun lo namok kediran lah itu masih em lapen itu mah lokal MSC Purdip Rongpi apantan itu si lak rong banat tum cengwai lo si ci apa sih cuning ridun ye phansi ni tum nang cuning ridun lo usuga pak umno to Kachinghon ladak senti nomor PS umnem biarong a local president nili tum Kachinghon la local MSC Purdip Rongpi lapen ke CM Tuliram Ronghang phanchuning rilo ladak kedu kila kahawar arat ladak 70 nomor PS adangalo diltum la coronavirus ajoine pen lockdown kedua ajoine pen diltum sabon jang thu lapen mikochet lapen hemrit la kicu na farman sabon jang thu kawe dukan duhuri ta niltum kacunam kacuret kilong le ajoine lasi sarkar phanchuning rilo la penil tum Kachinghon MP Forensing be la pena ilitum Karbi Anglong atim atum phanchuning rilo nal tum han asab akira bag duyum nep sinil tum nang chuning rilo la penil tum marong rat kedu we phanda chuning rilo lasi kimisan ben nang litum nang rat thek jimine sinil tum dak local president Lisar Imbe pen chuning rilo